Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwamenda ene nthĩ ma Masinga kwĩvetangana na kĩlĩngĩsĩ kya ũthoosya wa kĩtheka kya Portland. Aiweta Akamba ma Masinga ti ing'ei sya mĩũnda. Nĩwaelesya ekali aa ta mena maũndũ aingĩ meũmathĩny'a na kĩmaendeeo, vala waweta ala ing'ei sya mĩũnda ta meyĩsĩ. O ĩngĩ Mwalyo nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti ta wĩthĩĩtwe ũte kũaa ndawa masivitalĩnĩ ma sub-county ĩno. Mwalyo aneena ũneeni ũũ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa Day, na kĩla kĩtongoew'e nĩ County Commissioner wa Masakũ Josephine Ouko, na kĩla kyatwaĩĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Masinga. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineenea sukulunĩ wa imwana wa Masinga kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Mashujaa, na ĩla yatongoew'a nĩ County Commissioner wa Masakũ Josephine Ouko, mũyumbe wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwamekaĩla ene nthĩ ma Masinga maikese ũlikĩlĩĩla ngusanĩsyo ila syĩkũmbĩlĩte ũthoosya wa kĩtheka kya Portland Mavoko Athi River, aiweta ene nthĩ ma Masinga mayĩsene na ũng'ei wa itheka. Ũwau na andũ angĩ mate maku ũwau. Kũtinda mayasya Mwalyo ele ũtetea Akamba. Akamba ma Masinga mayũyaa ploti sya andũ. Akamba ma Masinga mayũyaa ploti. Ithyĩ twĩthwaa na mĩũnda yitũ. Kana ti w'o? Kwoou yuyu ithyĩ tũikwenda kũetewe syĩndũ sya kuma kũndũ kũngĩ. Twĩ na mathĩna ala maũ? Maitũ vaa. Ekai tũthũkũme ala maitũ, nĩ kenda wĩsĩthĩa aa maitũ tamina ũmatethya. Mwalyo eweta Akamba ta mena maũndũ angĩ maingĩ meũmathĩny'a, ĩndĩ ti itheka. Kwoou nĩenda kwasya ata? Tũikwenda kũete ngewa sya Portland va. Kũũ nĩ Masinga na ti Portland. Ala mathooasya Portland nĩmeyĩsĩ. Kana ti w'o? Kwoou we don't want this thing in Masinga here. We have a lot of problems here in Masinga, which we need to sort. Kana ti w'o? O ĩngĩ, mũyumbe Mwalyo nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti, aiweta ta wĩthĩĩtwe aimakenga ene nthĩ ma Masinga masivitalĩ sub-county-inĩ ĩno mena ndawa, ĩndĩ mayĩthĩĩtwe na ndawa. Tulikuwa tunangoja gavana tumpatie mambo ya hapa Masinga. Si ni kweli? Nĩwe mweteelete. Mumũtavye kĩla mwenda. Juzi nimeona CEC wa health akisema kwamba hospitali zote ziko na dawa za Machakos County. Nataka kuuliza wale wa Masinga, hospitali ya Masinga yĩ ndawa? Yĩ ndawa? Ndiũmwĩe tũikwenda ũvũngũ wa ũkengwa, nĩvo nĩnaĩ ĩso, na vai ndawa ona Panadol. Ona Panadol vai kyaũ? Vai vo, tũikwenda ũkengwa na matatandaa. Ti kũkũmwe ũndũ vatonyeka. Nĩ kenda tweke ũtinda vaa, no mũndũ awaa kaĩndũ kanini asembwe Matuu, na mbesa sya Matuu ivo. Kana mwĩ nasyo? Mwĩ na mbesa sya ũsembaa Matuu na Masaku? Tũetewe syĩndũ vaa Masinga. Ũandĩkĩawa ũkaĩvĩka ata? Ũikaĩkwa kwoou tũikwenda ũvũngũ. Na ngilasya na nĩũngĩwa nĩngũvũa ngavana, nyie ndiũvũa ngavana, nĩngũtavya kĩla tienda ũthũkũmwa. O nakwa ndavaw'a wata. Yu tendaa ũneena na tũyĩka ata? Nũndũ kũũ Masinga tiendaa story. Twendaa wĩa ta wĩa. Kuma vaa sukulunĩ wa imwana wa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.